Zaczynamy kolejny dzień. Nieco później niż byśmy chcieli. Jest godzinka 10. Niestety musieliśmy rano przeczekać burze, które tutaj wokoło przechodziły. No i patrząc po mapach, właśnie po mapach i prognozie, no jeszcze jedna fala burzy ma przejść. Mamy nadzieję, że w tym czasie zdążymy sobie zrobić zakupy, dojechać do Palenicy Białczeńskiej. To też nam zajmie około godziny czasu, więc mamy nadzieję, że już się tam troszeczkę przejaśni. Jak będziemy wychodzili, no to już będzie pogoda nam dopisywała. Musimy pewnie zmienić nieco dzisiejsze plany. Mieliśmy wejść na Dolinę Pięciu Stawów, iść na Zawrat, z Zawratu przez Świstówkę do Morskiego Oka, z Morskiego Oka w dół do Palenicy Białczeńskiej. No ale patrząc na godzinę, niestety pewnie już nie damy rady zrobić, gdyż to pewnie około 10-11 godzin ciągłego marszu. A jest już późna godzinka, więc pewnie po zejściu z Zawratu, jeżeli nam się uda wejść, jeżeli pogoda dopisze, to będziemy kierowali się do Palenicy Białczeńskiej. Oczywiście mamy kilka scenariuszy. W momencie, kiedy będzie burza, na pewno nigdzie wyżej nie będziemy wchodzili i na spokojnie sobie zawrócimy. Także zobaczymy. Sami jesteśmy ciekawi, na co dzisiaj pogoda nam pozwoli. Musicie uwierzyć mi na słowo, że idąc tędy wczoraj, potok był całkowicie suchy, ale po dzisiejszych nocnych burzach i mocnych opadach deszczu, zobaczcie, jak dużo wody spływa z gór. Dosłownie było sucho. A my, dosyć późna godzinka, ale jak widać, troszeczkę się ją wypogodziło. Nawet wyszło słoneczko. Całą drogę, jak jechaliśmy do Palenicy Białczeńskiej, padał deszcz. A tutaj słoneczko. Więc chcemy to wykorzystać i no i lecimy na Dolinę Pięciu Stawów. A później zobaczymy, co będzie dalej. Mijamy, schodzimy z drogi do Morskiego Oka i odbijamy Doliną Roztoki w górę do Doliny Pięciu Stawów. Wypogodziło nam się, co? Wypogodziło nam się tak, że lecimy na Zawrat. Piękny potok nam się zrobił tutaj na szlaku. Trzeba go obejść. Dziś dosyć mocno mokro na szlaku, ale urokliwie. Dotarliśmy do Doliny Pięciu Stawów w całkiem dobrym czasie. Godzinka 40 od wodogrzmotu, łącznie 2 godzinki z samego dołu z Palenicy Białczeńskiej. A teraz zostało nam podejście na Zawrat, którego jeszcze tutaj nie widać. Rozpogodziło nam się. To już odbiliśmy na szlak niebieski prowadzący na Zawrat, ale też piękna panorama wokoło. W oddali widać schronisko, chatę pod schroniskiem i szpiglasowa. Przełęcz. Kiedyś wracaliśmy tamtędy, wchodząc z Palenicy Białczeńskiej,
do Doliny Pięciu Stawów, na Kozi Wierch. Zeszliśmy z Koziego Wierchu, poszliśmy na Szpiglasową Przełęcz. Na Morskie Oko. Na Morskie Oko i z powrotem. Wspominamy to, ile zdrowia wtedy zostawiliśmy, bo na drugi dzień nie mogliśmy ruszyć się z łóżka. I to dosłownie. Bo naprawdę wyszło nam wtedy 40 km w górach. Piękne widoki, piękny szlak. Nic dodać, nic ująć. Przepięknie. No i mamy cel naszej wyprawy, Zawrat, i po lewej stronie Świnica, a tutaj z kolei już część słowacka. No i też pokazuje nam się kolejny staw, najwyżej usytuowany. Jesteśmy akurat w dobrym miejscu, żeby pokazać, jak przebiega szlak na Zawrat. Tutaj na dole mamy szlak, dosyć spokojne podejście. I tutaj zakręcamy w tę stronę. I mamy jeszcze ostatnie podejście, też raczej dosyć spokojne. I będziemy mieli Zawrat. U góry z daleka widać samolot. Jak podobał Ci się szlak? No, łagodny, spokojny. Długie podejście, ale spokojne. Długie podejście, ale spokojne. Myślę, że dla każdego. Tak jest, tam dalej mamy szlak na Świnicę. Jednokierunkowy. Piękna panorama. Kierujemy się z powrotem do Doliny Pięciu Stawów. No i podziwiamy sobie te przepiękne widoki. Obydwoje stwierdziliśmy, że to dosyć luźny szlak. Jak luzak na czasach. Tak jest. Na spokojnie można się wybrać. Mijaliśmy też turystów z dziećmi. Także trudność szlaku wcale nie jest zła. Natomiast z drugiej strony, od strony gąsienicowej, tam już jest dużo ekspozycji, dużo łańcuchów, przepaście, zdecydowanie trudniejsza trasa. My się na nią nie porwaliśmy. Może kiedyś. Idziemy do schroniska. Zejście z Doliny Pięciu Stawów już czarnym szlakiem i tam będziemy schodzili Doliną Roztoki do wodogrzmotów Mickiewicza i później Palenica Białoczeńska.